Khatija nini bagai Khatija nini bagai Dishoi tonima tep sakhe Kecak palini riganai Oh Koshom palini nisha Gedegma engkau Fonei tanai kau Nini bagai Mukumu kaisha Khatija nini bagai Khatija nini bagai रुको रुको कोला के तेरे शुबानो नशी कोई जादे रुको रुको कोला के तेरे शुबानो नशी हो जादे Shubani khano nung bashlaho Shubani khano nung bashlaho Kaisa kum rui bono isa sini bakhani shuri la yana amoni ya golo sini je kisa sengbono chubana ni khaimeni sali amaro ta chatang je salamo sonai khaine rong sing salai na sing testimony janja ja bo puru sung to kabang ma sal romi no tongkha kabang ma sini prothoma tongo a prothoma roni bisingo bo jorano bo salno bisi jomangku amaro sing kisa share khaile na as orang tu kok salahnya mereka itu sangkaya ke pada sang bulan itu kan pada sang lainnya ke pada sang lain itu orang masuk di lainnya jadi suri lainnya pada sini orang nak pang zek tongo itu bini logi nusung bisa kuila shoti thamsa sering tongo amuni ya golo start kaya sung Sini orang Thai mangga kini bodo all people artists association ni Thai mangga kini do ane logi sampai kome mukung kaisan borok borok itu no kalau kita kaitana hambai mari borok mukung kaisan borok ini tine awal jago kai sokai leja langmat hansa borok wangsumat hansa chole lena borok hansa omo haini bagini tine omo haini khap samane pandan bo borok tu nukung borok ni kai mangga kika abu bale ang kaitana hambai do taba ang churi nai bini langmo bini atas samping nani bagang sekaitana ni ang sama shu Sukuna hane apa mai ganang kai nore bis hambai mari wati ni omo hini bini in south lo ni moni khasa panda o bini logis bini bai bandaro bini langmo thansa kai apri thansa kai samu khlai nei bodol dai chini nok khoni jo bono tora ri oya ko ham khite ko tongai do bini buma buka bai bandon nok khoni borok tai प्रत्येक borok ni khawa kok sari oya ko tini khasa ma pando dokon amta thamalai ko bini after shantini bagi dokon malai man abu beleke hambai dei kaitor na ya phanai bo jekhana tongtho yang masingo mane yang bo hamya sayang bo besu kosto tekto mane ya ko bini lang manu bo masolang bini bo besu sumani tongmang na ya brebaksha himlan mane baya bini nog khuni borok hik sarong bai takhu khubru bai bo tongani sumani hai phana kaitor kono nangjagai chulangkha belega hambai bini langma bini fola kaham bai chukna haut hangya koi
Hinay rok bini nok nok khune bora rok bini ama babu bini bai bandu sani joto bora rok bini langma somani korebo bini phala shanti manani bagi jotani khub thei ashuri monar asuna ani koimo hambai kaito hambai kaito no amen gesang tabu kobongnai betul asuk di tabu kobongnai kaisar samung sini takuk